Kelak na kelak lo. Woo. Kardom don marli, welcome back my YouTube channel, Rupsing Hanse Vlogs. Lapen pini a-vlogs ke nanglitum aphan puthot nangpaklang pon thuji lake, nelitum arong lo, lapen nelitum ahavar along isi rong arat pen isi pukhuri thepo do. Labangso pukhuri thepo along nelitum pini ok churiji. Lasi nelitum ni nuve jo kali, neta choi chiplok alo, lapen do arleng do jo neli phi. Leo. Lake to renan side along para ke hala ke jal keding lo jo, lasi marbom lo tangte to. Video le pangcheng nang hala dopik lo, arleng dopik lo, bang krepho, bang krepho la na ave he. Soi hat jon ni doji, lasi non nangpaklang ponpo. Nanglitum ta kecheng pen kejut nanglangdun non. Ok kethe longji ne longle ne chine delo. Ta ri lap lo, ako ri thupo pini bang, thang apo, thang kam vese lasi pini bang ko. Video si marthulo. Tangte video le pangcheng nang, to nangkelang ni pen nanglitum ta chiri din non de don tu. Tum lahelo jal lo, lake non si marbom lo jo, jal kehing lo lo, ho, pan dolo jo. Tangte jal, laso labangso jal, konat lo lake kepakluji ke jo, lahelo pukhuri ke. Jo, lapu pen ajam kethe jo, ha, lapu-an jo, ha, lapu-an ke tovar pi-an. Lasi laso ajam lo la, tiat dangletpo laso ajal hedi, dangletpo. Tangte jo ko-an ding ma. Jo pan hu la aphu ke bang chunchan ho, pan ajal to dam thunang jo, ajal keding suli. Ini ke ok kethe ajal lo. Jo lapu bang bura sar lo. Lapen ho pan dolang jo, ho latum jo, ho latum kehing lo lo, kehing lo lo. Kecheng pen kejut nanglang ne jo, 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 dingpik lo. Jo, jo, jo. Chalo, pini ke ok kethe lo ima. Ya, longpo di. Oh, ho, ho. Jo, ajal thepik lahelo. Jo, alanglitum ke choi te chiplok la lapu ke, alangli men ke Rahul, Rahul Khan pu, Khan ke kali eh, Rahul pu amen eh. Tame alangli nephan ke Khan pule nang ha, masi Khan pulo to. Thangthe. Lapen jom, lasi non neta nangchepaklangpo. Neli lo neta choi chiplok, alo non bang ke. Choi chiplok lo neta tudun muni ke angbong tong dui ne aku na dui ne chine dolo. Lasi pukhuri along sunse pinlang, lasi non si kesun cheng lang. Tangte te don tum nanglang, no, pu nanglangdun mom no dei. Ho, une ta lo boko ha pule an pelo di. Jo, la pukhuri ajam thepik. Hei, kora hu longle dalo ko pini. Hi guys. Longle dalo hi. Please subscribe my own channel. Oh, thank you, thank you. Yeah. Hello, ok longle de ning oi mo ye. Oi, oi. Lapuk lang thai ko. Lapuk lo hop pu ho. Hoi da. Amo het, lalo jo ok ne plut laso labang lo, lake bura sar lo. Non ta karkum longle ok ke long, long i meme po kethe di ne plut lo. Longle dalo kaju lo. Longle dalo boko bura di. Yo. Non ke pharai lok lo. Yo. Korli. Kelak lo neta. Bu, jo. Kelak na kelak lo. Don tum, akethe longledet, maning oi lak lo. Pini bang ke. Jo, okso duk puta doji. Lan lo jo. Okso duk jo, lan lo jo. Okso duk puta lo, para ke lahai do jo, jalong lason kachingthang di. Mo aputhi lason do. Jo. Apo alanglitum ke okri, punya bom lo. Ya. Jo, lahai ke. Theklong la. Ya. Ya, lahai, lahai di. Lahai kedan krai ta la side le jo. Okso duk lason hai di. Mo aputhi side le. Ya. Lasonsi ong muna, mo het longlo pakajui. Eko arum iklo ta dopik yo. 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 Lason jo, jo. La tilapia thimuchot lo jo. Lahai bang akethe le yo. Thimuchot chot lo. Asap sap he. Arleng lam eson tilapia pulo bo. Ma kali ma. Ha? Kaki kali kali ke. Kaki kali. Tilapia jo lason ok ai kopilo nanglitum si chimo bo mo comment along le nangthan de ni lang cham lang. Jo lason hala jo. Okay. Lason ok pote long. Chonghu ta do. 1 kg dolo ma. Hei, kola karlong lo ke hom. Ha, ok ne bom lo. Lapen neli ta nangchepaklangpo. Neta kelak lo non abang ke. Kesan nun hedi lak prat lo. Lapen Jo. Lapen lapu dolang jo, lapu-an dan krai lang jo. Jo. Jo, lahai ta jo. La okso duk sai dei la. Jo. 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 La jalong kedan lo, la hana nepo. Anpar abang ke lapu ta cherok cherok to pini lapu ta oksusu jo. Lason he puthi mua sai dei pini abang ke. Lak thulap lo dei ta. Ajalang na keding soli mane kenep. Oh, mase di ok longle. Dalo mane neppiklo, dak di neppiklo. Athe nelitum arong ke langroi ta avedet mati di. Lalo. Anpar abang ke ladak pukri thepo do. Lasi daksi ekdom adu ta nulo ke chinep. Jo, ne ta lang kacharnim lo ka pini ong lo. Kelak lo. Ajar lo. Apukuri la-an har nung re lo, ingdai hek lo. Mothe kagorom ong ajoine masi ne ta lang abang charnim lo. Kephang ok puji arleng lam ke. Chok ne chok chit chok chit le he. Jo, lahan lo don atum. Lapen hala neli aphi ke. Okay, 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 ne pu sede okso duk sitame choklo pu masi. Lahai tame nep ra lo. Lasi lalo. Non tur thupo, lapen nanglang dun thunu dei. Jo. Jo.